大家好，我是爽爽，分享加拿大普通人的生活。嘿，干嘛呢？没地啊。根据医生的建议，给二代喝牛奶的时候兑了1倍的水，但是他似乎不喜欢这样的味道。Hey, quiet, don't.嘿，行嘞，行了，地板都弄坏了。Stop. Hide. Quiet. Hide, don't move. Yeah, boo. Yeah. Oh. Yeah. Rock, chair. Rock like everything. What's that? Daddy, how to sing that? Rock. Chair, rocking in my rocking chair? Yes. Rock, I'm a king, rocking here like anything. Oh dear. Well, of course Henry will do that. Oh dear, you're awesome. Oh dear. Ow! You okay? Yes, I hurt my toe. Oh dear. Don't do that. Do you want the socks? No, You want pee-pee? no, I don't have socks. I need to get a stay. 星期3的时候，吉米看过医生以后，只给他开了点眼药，没有开消炎药。他咳嗽越来越厉害。今天是星期5了，也不见好。现在我们换一个医生再去看一下。加拿大对抗生素的使用非常的慎重，所以很多时候如果生病了去看医生，不一定会给开药，尤其是像这种感冒也不发烧，一般看完医生就是让回家去喝水，多休息。Increased or whatever. Where do we want to park? Here? There? 我们已经到了诊所这儿了，这个诊所是挺大的。门前有很多停车位，这边连着是一个药房，这里面是诊室，有10多个，另外一条通道还有10来个。刚刚吉米在等着看医生的时候，我带2个孩子在旁边的超市买了点东西，他也看完了，我的东西也买好了。
现在去我们家附近的药房去拿药。好了，今天的视频就分享到这里，感谢收看，再见。